Adventure lagi. Wow, kendaraan adventure karen berwarna biru. Wah, kita angkut. Lalu di sebelah sini juga ada satu ekor hewan besar berwarna hitam. Wow, bulunya sangat lebat seperti ini dan memiliki gading yang sangat panjang. Wah, oke, kita angkut kembali. Lalu berikutnya di sebelah sini ada satu buah truk kontainer milik si Macrolas. Wih, gambar burger di atas mobilnya ini bikin lapar teman-teman. Wih, ada burger dan french fries. Wih, baik, kita angkat kembali. Lalu di sini juga ada satu ekor hewan penghasil susu. Hehe, ini adalah sapi. Sapi besar berwarna putih dan coklat. Wih, siapa di antara kalian yang suka minum susu? Wahai, jadi kalian harus minum susu tiap hari supaya kalian tumbuh tinggi. Oke, kita angkut lagi. Kemudian kita lihat yang ini. Wah, ada satu buah kendaraan konstruksi nih. Satu buah kendaraan konstruksi keren berwarna biru dan kuning. Hei, ini disebut dengan mobil eskavator ya. Oke, kita angkut kembali. Lalu berikutnya di sebelah sini ada satu buah mobil berwarna kuning. Hehe, ini disebut dengan mobil pemadam kebakaran. Wow, alias mobil fire rescue. Hehe, kita angkut. Kemudian kita lihat yang sebelah sini. Jeng jeng jeng. Wow, ada satu buah kendaraan besar keren. Hai, ini adalah beko pengeruk. Wah, kantul. Kita angkut. Lalu di sebelah sini juga ada satu ekor hewan besar yang disebut dengan gorila. Oh, oke, kita angkut saja. Wah, lihat. Sepertinya truk kakak tidak muat untuk mengangkut semua mainan ini. Jadi sepertinya sampai di sini dulu video kakak hari ini. Dan sampai bertemu lagi betul di video kita berikutnya. Hai, let's go, kita bawa pulang. Hai, selamat pagi. Kembali lagi bersama kakak kawan-kawan. Yuh, coba lihat di sebelah sana. Kakak melihat ada banyak sekali mainan yang sedang berjejer rapi. Berjejer rapi di samping mobil truk. Wow, lihat. Bagaimana kalau kita angkut satu persatu mainannya ke tiap truk yang ada di sana itu? Let's go. Ayo kita angkut. Nah, let's go, kita mau pulang ya. Yeay, kita mulai angkut dari yang ini dulu teman-teman. Wah, lihat, ada satu ekor hewan besar. Wih, satu ekor hewan besar berbulu. Wow, nah ini namanya adalah mamut. Mamut keren, berbulu, dan besar. Oke, kita masukkan saja ke atas truknya ya. Lalu berikutnya, di sini ada satu buah kendaraan yang biasa digunakan untuk olahraga adventure. Hei, ini kalau tidak salah namanya adalah ATV. Wah, keren banget. Baik, kita angkut lagi. Lalu berikutnya lagi, sini ada satu buah mobil jeep. Wow, mobil jeep keren berwarna merah yang sangat keren. Hei, wow, ternyata mobil adventure-nya alias mobil jeepnya adalah milik si Spider-Man. Wow, keren teman-teman. Spider-Man di sini tampak sedang bertarung ya. Wow, keren. Baik, kita angkut kembali. Lalu selanjutnya di sebelah sini ada satu buah mobil sedan balap berwarna putih. Wow, keren, mantul. Baik, kita angkut. Lalu di sini ada juga satu buah kendaraan konstruksi. Ini disebut dengan mobil eskavator. Karena ada lengan eskavator di bagian atasnya ya. Wow. Oke, kita angkut kembali teman-teman. Lalu kita lihat yang sebelah sini. Jeng. Wow, ada satu buah truk tronton panjang berwarna merah. Wih, dan ternyata truk trontonnya milik McRolland. Hai, lucu sekali bukan?
Si McRolland adalah nama dari badut lucu yang ada di belakang sini. Wow, coba lihat wajahnya, lucu sekali bukan? Wow. Oke, kita angkat kembali teman-teman. Lalu kita lihat yang sebelah sini nih. Wih, ada satu ekor sapi berwarna putih. Lalu ada corak coklatnya teman-teman. Sapi ini merupakan hewan penghasil susu. Wah, oke, kita angkut ke dalam truknya. Lalu di sini juga ada satu buah mobil pemadam kebakaran. Wow, mobil pemadam kebakaran keren berwarna merah. Oke, kita angkut kembali. Selanjutnya kita ambil yang besar satu ini nih. Wah, coba lihat. Kita dapat satu buah kendaraan konstruksi keren berwarna kuning. Ini disebut dengan wheel loader. Wow, mantul. Baik, kita angkat saja ke atas truknya. Lalu selanjutnya kita lihat yang ini. Wih, ada gorila. Wow, gorila besar yang sedang marah. Wih, lihat wajahnya sangat menyeramkan. Lihat, wow, dia sepertinya sedang marah terhadap sesuatu teman-teman. Lucu. Oke, kita angkat kembali. Lalu di sini juga ada satu buah mobil mantul berwarna biru. Mantap. Kita angkat kembali. Lalu di sini ada juga satu buah mobil jeep berwarna oranye. Wah, keren sekali ya. Baik, kita angkat saja. Lalu di sini juga ada satu buah truk tangki berwarna biru yang digunakan untuk memadamkan api. Kakak kira ini truk mengangkut bensin ya, tapi ternyata ini merupakan truk pemadam api. Wow, keren. Baik, kita angkut saja. Lalu di sini juga ada satu buah truk keren berwarna-warni. Ini adalah truk pasir teman-teman. Wow. Let's go, kita angkut ke atas truknya. Kemudian di sebelah sini ada juga satu buah alat berat keren berwarna oranye. Ini disebut dengan beko. Wow, kita angkut. Wow, coba lihat teman-teman. Di sini masih tersisa ada 4 buah mainan yang belum kita angkut. Karena truknya sudah penuh, jadi let's go, kita bawa pulang. Let's go. Widih, ada banyak sekali mainan di sebelah sana teman-teman. Oke, sebelumnya selamat datang kembali ya di channel kakak.